Kadokave media atum aphanta nelitum Nilip Mondol Congress Committee ahin pen neli dun maiko ahin pen nanglitum aphan choro parpiklo. Pini labangso press meet kehang athe alam abang ke lahelo, nelitum non kevangji MAC kilik along Nilip arat akat-i a-candidate mate Nilip arat atum kekroi a-candidate aphan aphuthak pusi nelitum pini labangso press meet hanglo. Nelitum penang non nangkeleji MAC election abang ke bangphu kilik along abang ke nelitum aphan nelitum kechetoi ponji mate nelitum ning kehang, Nilip arat atum, ma nelitum mondol atum ning kehang lahelo. Alangli men lake Lia Phangcho, alangliphansi nelitum abang ke ticket nangpipi nangpo pusi nelitum labangso alam nelitum chingvai chingsai pen nelitum labangso hot ponlo. Lapen ke anut kaprek aphan jongsi high command pen nangchetoidun anut kaprek a-candidate aphan jongsi ladak Nilip along ticket pi pulote nelitum kadokave a-Congress atum sitame cherapdun thekthedetpo. Lasi nelitum kachiningri abang lahelo, Nilip amondol a-president Juna Terang, lapen Bokajan LA in-charge akehai Roton Ingti, lapen ke district along a-president akehai Sum Ronghang aphan sitame nelitum chiningri parpiklo. Nelitum alam nangkarju pen, nelitum kachiningri alam pen, nelitum ning kehang a-candidate alangli Lia Phangcho aphan nangpiponpo pusi nelitum ning thelo. Lapen aphrang kevangjilang sitame nelitum la kebor-i ponji abang nelitum ning kehang candidate aphan nangpiponlo pulote nelitum Congress aphan ke pahai ponvekpo pusi nelitum pini lamchak piponlo. তো আৰু আজি আগন্তুক ইলেকশ্যন কাৰণে আমাৰ লোকে আমাৰ আলোচনা কৰি যাওঁতে এইবাৰ আগন্তুক ইলেকশ্যন কাৰণে যে আমাৰ ইয়াতে লোকেল কেণ্ডিডেট হ'ব লাগে আৰু লোকেল ইয়াতে কেপেবল মানুহ আছে, তেতিয়া আমাৰ লোকে আলোচনা কৰোঁতে এলিয়া ফাংচক তেওঁক মানে আগন্তুক ইলেকশ্যন কাৰণে টিকেট দিব লাগিব বুলি আমাৰ লোকে আলোচনা কৰা হ'ল আৰু তেওঁ টিকেট দিছে বোলে আমাৰ লোকে, তেওঁ যেনেকা কৰিও আমাৰ লোকে জিকাম বুলি এইটো সিদ্ধান্ত লয়। কংগ্ৰেছ কৰ্মীসকল চবৰ লৈ প্ৰথমে মই মোৰ তৰফৰ পৰা নমস্কাৰ কাৰ্ডম। মই বেলেগ কথা ক'ব নাযাওঁ, ওপৰৰ এটা ব্যক্তিয়ে ক'লেই, ওপৰৰ এটা ব্যক্তিয়ে কোৱাৰ ধৰণে মোৰ একে ভাষ্য। আজি আমাৰ নিলিপত বহুত সমস্যা, বহুত হেৰি, এইটোৱে আমাৰ লাষ্ট চান্স। যদি আমাৰ কংগ্ৰেছ জিকিবলৈ হ'লে আমাৰ নিলিপৰ এজন নিজৰ এৰিয়াৰ মানুহে টিকেট পালে আমি চবে সকলোৱে আনন্দিত হ'ম। সেই টিকেট দিবলৈ আমাৰ উপৰোক্ত যিজন আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট ডাঙৰীয়া, সেইজনক আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ, আমাৰ এয়াৰ লোকেল নিয়মত, লোকেলিটি হিচাপে আমাৰ ইলিয়াছ ফাংচদেৱে বহুত কাম কৰিছে, বহুত কাম কৰি সহায় কৰিছে। কংগ্ৰেছত আজিলৈকে কোনো তেওঁৰ বেগ কৰ্ম নাই। গতিকে ইলিয়াছ ফাংচদেৱক যদি টিকেট দিয়ে, আমি বহুত সুখী হ'ম। তাকে কৈ মোৰ মন্তব্য ইমানতে সামৰিছোঁ। কাৰ্ডম।